Me encontraba caminando por un parque cuando de repente vi un árbol muy peculiar, Ceiba pentandra, llamado comúnmente ceiba, ceibo, pochote o humo. El fruto es una cápsula llena de semillas marrón oscuro, envueltas en lana blanca. Esta lana blanca es altamente inflamable, por lo cual sirve para la obtención de fuego. Con una pequeña chispa se incendia. No olvides suscribirte para más contenido de Campido.